Prostat kanseri tanısında bu PSA dediğim kan değerinin dışında baktığımız şeylerden bir tanesi ultrason. Ama ultrason maalesef her türlü dokuyu, kanser dokusunu göstermekte biraz zayıf kalır. Ultrason çok pratik, uygulaması kolay bir yöntem olmasına rağmen prostat içindeki kanserli dokuları ayırt etmekte çok iyi değildir. Prostat içindeki kanserli dokuları ayırt etmek için günümüzde kullanılan en modern yöntem multiparametrik prostat MR'ıdır. Multiparametrik prostat MR'ında çeşitli formülize edilmiş görüntüleme yöntemleriyle prostatın içindeki kanser açısından şüpheli alanlar saptanır. Bunlar MR'da işaretlenir. Dolayısıyla bizim gözümüzle ya da ultrasonla göremeyeceğimiz lezyonların hepsi prostatın içinde çok hassas bir şekilde MR tarafından MR'la görüntülenebilir. Buradaki problem MR'da görüntülediğimiz bu tür lezyonların transrektal ultrason dediğimiz biyopsi alırken görüntülemekte zorluktur. Bunları tam o hedefe yönelik almakta zorlanırız. İşte bu alanda da prostat füzyon biyopsisi devreye girmiştir. Şu anki yeni yöntemlerle bu füzyon biyopsisi tekniği kullanılır.